Selamat pagi, Bapak Ibu Saudara sekalian. Nama saya Krestanto Pranoto, usia saya 48 tahun, dan saya saat ini sebagai wira swasta. Keluhan saya sebelum minum intra, yaitu saya merasakan ada kurang lancar dalam buang air kecil, sehingga selalu terasa sepertinya tidak habis itu ada tidak lancar dalam buang air kecil. Tapi setelah saya diperkenalkan oleh teman saya tentang intra, pada pertama-tamanya saya juga tidak yakin, dan saya juga bilang, wah, masa mungkin ada obat herbal, suplemen herbal yang sehebat ini gitu loh. Akhirnya teman saya membawa saya kepada seorang dokter yang juga mengetahui mengenai herbal intra ini. Setelah saya diberi pengertian, akhirnya saya coba dengan meminum intra ini 2 kali sehari, yaitu pagi dan malam. Setelah saya minum seminggu, saya merasakan ada perubahan. Nah, dan kencing saya mulai lancar sampai akhirnya terus lewat sebulan 2 bulan sampai saat ini sudah tidak ada masalah lagi. Di samping kencing tidak lancar, saya juga memiliki masalah adalah alergi pada hidung saya. Itu sudah lama, puluhan tahun lamanya. Tapi sekarang ini sudah juga karena oleh intra dan nutria juga ada perbaikan yang signifikan sekali. Mungkin ya walaupun belum 100% sembuh, tapi sudah 80-90% lah. Jadi sekarang saya tidak ada lagi gangguan itu. Dan juga dulu saya mudah batuk bila kita makan gorengan ataupun ya makan yang panas-panas begitu, langsung bisa batuk. Tapi sekarang ini karena setelah minum intra tidak ada lagi masalah seperti itu. Dan juga dari sebelum minum intra, sebelum kenal intra, istri saya juga ada keluhan, yaitu di lututnya. Bila mana tidak minum kalsium selama 3 hari saja dia pasti sudah sakit. Tapi setelah konsumsi intra, sampai saat ini tidak pernah lagi konsumsi kalsium lagi. Jadi juga anak saya juga memiliki alergi di hidung seperti saya, dan sekarang juga sudah tidak ada keluhan lagi. Semuanya sudah bagus gitu loh. Jadi pesan saya bagi yang memiliki keluhan seperti saya, coba minum intra dan nutria setiap hari rutin. Dan bagi yang sehat, jangan tunggu sampai ada sakit, juga boleh meminum intra untuk mencegah, karena mencegah itu lebih baik daripada mengobati.